Hello. Hello. Bebona, home alone. Home alone. Nafika sis. 5 minutes. 2 minutes. Yeah. Ngwany. Kushubile baba. Oh shit. Yes. Imushta bogda namuntlha. Akuna plan baba. Hayi. Mfalo nung bini ang avon. Nung tlele shoto. Tatla mfalo ya. Selidumele mantumbeni qokelelo sheleni samuchaza wena empeleni Selidumele mantumbeni qokelelo sheleni samuchaza wena empeleni Dala ngibezela Chara lexiyani mfuyi tshama xi karhi xi gongonisela everyday no anti ko khila va yinga meyo van Swi ri xa ku tala musi. xa problem tlhangi xana ne na hlula ku ni move on ka xona van a xi tsakisi Xa fostela ne. hambi ni swi nga na xi lava a xi teke enhlokweni xa Avone brame ho tlhelela ka xirhani lexi swi ri xa ku tala xa. Wanga fafika fona meri yi dingana za fona yi lava hikwa hello hey wena ngibeka ka loud speaker dingana vula mele xikandza ni xi fanisa na xari lexa wa xo Xa xifenha bar xikandza lexani mpfuma nkova hinkwaswo antini Mara hi bra. ya xa boha la tlhangi xana no komba xo a yi nga humi tsutsumi futhi dingana wa ntolovela futhi wena ungilanga Ungatisonga imhaka ya rirhandzu Ungatisonga imhaka ya rirhandzu Ungatidlaya imhaka ya rirhandzu Ungatidlaya imhaka ya rirhandzu Mavona mchini. Yeah, sure. Yeah, that. Yeah, do the plan, man. Say. Fan rivala phela. Ayibona ukuthi sifika mbanga la ilavi straight. Mbanga kokwani wena isela ngikuma ndzeki a 5 at RG shop mbanga no hisa. Lodya kwa imbanga lodya ka music ntsele. Kula zifana. Wabona tintwana ta kulumi letiya. Bona. Yes. Simbi. Come on, have fun. Ay, habla de chumra, Steve. Ay, Steve. Abuya man,
ni ku yimisiwa vona va yisa lavani va pandzisana nhloko so ni endlela ku va yisa lavani va nga swi tekeli nhlokweni ku ku wa vona i mali ya ku yimisiwa Iganga